Siklaud tamu pu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning pamilasa nang Kristong Anak mu, linigtas mu kami ngan king kamatayan a mana mi ibat king palipikasalang Adan. Kapamilatan na ning batas ning kalisakan atyu kekami ing wangis ning kayang pangatau. Kapamilatan ning papagbanal nang upaya ning kekang grasya, sinopan mu ke sanang misulud king wangis nang kekaming Ginu karing banua, nanu ya mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, Magtagumpe ya ing talasuyu ku king obra na. Mirangal yang alang kalupa. Mebigla la ring dakal kanitang ikit de. Uling ing lupa na medisporma ya. Alus e ne itsurang tau. Dapot ngeni, mangapamulala la ring dakal a bansa, at e la makapagsalita ding ari king pangamulala ra. Akit da at antindian itang bage a ngeni ra pa dimdam. Ngara ding tau, Ninu ing malyaring maniwala kekami king pamalita mi ngeni? Ninu ing malyaring makaintindi king iti dapat ning Ginu? Kaburian ning Ginu king ing talasuyu na tumubu yang anting tanaman a magyamut king malanging gabun. Ala yang dangalan o leguan man. Bang kekatamu yang pansinan, alang nanu man makawili king talasuyu na. Bang lapitan taya mu sana, lepastanganan de ring tau at tinggian. Pibatan na ing kaplas at kasakitan. Ala man bisang lumawe king kayang kabilian. E taya pinsinan, anti yang alang kabaldugan. Makanyan man ya ing mibata king kasakitan a kekatamu mangaintuliran. Ing sakit a sukat itamu sana ing memusan. Bala tamu ing kayang kasakitan parusa king Dios menibatan. Dapot mesugat ya uli da ring kekatamung kasalanan. Mebugbug ya uling depat tamung e mayap. Ing parusang kayang pigdusan, yang kekatamu mekapaldan. Kinayap tamu uli ra ding barug a digpa king katawan na. Mengari tamung tupang mengabating. Ing balang metung kekatamu, minarap ya king sarili nang dalan. Dapot ing Ginu, Tilu ta nang dugpa king kayang talasuyu ing kaparusan. Itang parusang kekatamu mangaintuliran. Pepasakitan deng ustu, dapot pibatan na ngang mitmung katahimikan. E ya migsalita, agyaman metung mu man amanu. Mengari ya king biserung tupa a malapit nang katatan. Mengari yang tupang malapit nang ururan. E ya migsalita nanuman. Dekap de at sinentensyan at kaybat inwal bang paten. Ala metung man a makialam king meging kayang kapalaran. Pete re alang-alang king kasalanan ding kekatamung memalen. Dela re king kutkutan, kayabe da ring makasalanan. Kitkut deng kayabe da ding taung ating pibandian. Agyaman ala yang depatan a kasalanan, at e bitasang migsalitang kalaraman. Ngana ning Ginu, kaburian ku ing dumalan yang kasakitan, metung yang ain sakripisyu, ing kamatayan na, bang mipatawaran ing kasalanan. Inya akit na lang lahi na, kumaba ya bie, at king kapamilatan na, ing parasan ku magtagumpe. Kaybat ning bie nang mitmung kasakitan, pasibayung mika kaligayan, abalu na king e mewalang kabaldugan ing kayang kasakitan. Ing tapat kung talasuyu a tutu kung pitutulan, tanggapan na ing parusang mangaintulid karing dakal, at alang-alang keting talasuyu, petawaran ku la. Nya naman, dakayanan keng lugal a mitmung dangalan, metung a lugal busal ding taung mayupaya at marangal. King mitmung kalausan a lub, dinaun ne ing bie na, at tinggap na ing kapalaran ding taung e mayap. Kinua na ing lugar ding dakal a makasalanan, at penalangin na ing kamtan da sa ing kapatawaran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Karing gamat mu, panibala ku, ibie ku. Ulitan taya pu. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku, ibie ku. Ika, O Ginu, ing kakung lalapitan, e mu paintulut miras kaku ing kamarayanayan. Iligtas mu ku king kekang katuliran, karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku. Ika ing migligtas kaku, Ginu, O Dios, tune kang tapat. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku, ibie ku. Gewa ra kung kalibakan ding kakung kalaban, ding kasiping kung bale makanyan mu naman, karing kakung kakaluguran, metung na ku mang pigtatakutan. Detang kaku manakit king dalan, e ra balu nung makananu ra kung lisyan. Mengari ku karing mete, king isip mebura na, mengari kung sukal a karelang yugse. Ibpa, karing gamat mu, panibala ku, ibie ku. Dapot keka ku manalig, O Ginu, kakung sasabian, ika ing Dios ku. ing bie ku atyu karing gamat mu. Iligtas mu ku karing kalaban ku at karing manggipit kaku. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Bustan mung tumiman ka kareng kekang talasuyu, uli ning lugud mung e kukupas, iligtas mu ku. Magpakatatag kayu ngan at sikanan ing lub yu, ikong manalig king Ginu. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Pamamasang ibat king sulat kareng Hebreo. Anti na ning kang Jesus, ing Anak ning Dios, atin tamung metung a marangal at matas a saserdote a miras angga king arapan na kabud ning Dios. Magpakatatag tamung mitmung tibe king kekatamung kasalpantayanan. Ing kekatamung matas a saserdote, biasa yang makisanmetung a panandam king kekatang kainan. Uling ya man dinalan ya king sablang kapagsubukan, kalupa nang daratan tamu, bista man e ya mikasala, inya kambe ning matibe kapanaligan, lumapit ta king trono ning Dios, ba tang kamtan ing lunas at saup king oras ning pamangailangan. King kekaban ning bie na keti sulip, miyain yang panalangin i Jesus, at meningapu yang masikan, at menangis sarapan ning Dios a makapagligtas king kamatayan na. Uli ning migpakumbaba ya at memintu, pekiramdaman ne ning Dios, bista't man ya ing Anak ning Dios. Mebiasa yang mamintu king kapamilatan ning keyang kasakitan, at inyang meging ganap na, ya ing meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Ginung Jesus, Ginung Jesus, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. I Kristo meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan, kamatayan king krus. Uli na nita ing Dios naman, pepaigit ne mu nanu, at dininan ne panglagyu a mimigit karing sablang lagyu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing pamagkasakit ning Ginu tang Jesucristo agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, minta i Jesus at ding alagad na king kasumangid na ning sapa ning Kidron. Ating mulahan karin at linub la. Balu neng Judas a magtaksil kang Jesus ing lugal a ita, uling maralas lang mititipun karin di Jesus at ding keyang alagad. Minta ya karin i Judas, kayabe ne ing metung a grupu da ding sundalos at ding mapilan a guardia na ning templo, a peparalan ning matas a saserdote at ding Pariseo. Magdala lang sulu, sulugi, at sandata. Balu nang Jesus ing sablang mapalyari, inya selubungan na la at kitnan. Ninu ing panuntunan yu? I Jesus ning Nazaret. Aku ya. Kayabe re i Judas ing migtaksil kang Jesus. Inyang sinabi nang Jesus karela, "Aku ya," mengapayatras la at miragsa king gabun, kitnan na lang pasibayu. Ninu ing panuntunan yu? I Jesus ning Nazaret. Sinabi ku na kekayu king aku ya. Paburen yu lang mako reng taung deni nung aku ing kekayung panintunan. Sinabi na iti ban matupad itang amanu na, "Alang mabating metung man karing binye mu kanaku, Ibpa." Atin yang espada i Simon Pedro, begut ne iti at tebak ne ing ipus na ning matas a saserdote. Atigpas ne wanan a balugbug, Malcos ing lagyu na ning ipus. Sinabi nang Jesus kang Pedro, Ikaluban me ing espada mu, e wari kailangan ing ninuman inuman ke ing kopa a painum na kanaku ning Ibpa? Dekap de i Jesus at ginapus de ring guardiang Judio at ding sundalos a panimunan na ning kapitan da. Minuna reng dela kang Anas, ing katuangan nang Caifas, ing matas a saserdote king banuang ita. I Caifas ya itang minye payu karing Judio, king makakayap ing katau ya mu ing mate para king balen. Tinuki ya kang Jesus i Simon Pedro at ing metung pang alagad. Kakilala neng matas a saserdote ing alagad a iti. Inya mekalub yang kayabe nang Jesus king patio na ning matas a saserdote. Melakwan ya i Pedro lual ning pasbul. Linwal ya ing alagad a kakilala ning matas a saserdote, at pekisabian ne ing babaing magbante king pasbul. Tiki neng linub i Pedro, nganang mengutang niting babai kang Pedro. E ka wari metung kareng alagad na ning taung yan? Ali ku, nganang mekibat Pedro. Marimlak nganita, inya magdapug la ring ipus, ampon ding guardia at migsalab la, mekiabe ning templo, nung nu la parating